Nii mängides õpid vees liikuma ja sukelduma. Istuge basseini äärel ja leppige kokku, millisele maale koos rändama hakkate. Liigu käskluse peale vette. Jookse või uju rajapiirete alt basseini vastasseina poole. Kui oled kohal, istu basseini äärele ja mõtle, mida sa sellest maast tead, kuhu jõudsid. Võimalusel jaga oma teadmisi teistega. Mõtle, millisele maale tahaksid sina rännata. Ütle teistele ja leppige kaaslastega kokku uus maa, kuhu koos rändate. Alustage käskluse peale taas rändamist.